بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة خالصة لوجهك الكريم يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Axinu waxa kuɲini ti silamaxun kuɲinden ŋa. O joppen ŋa ti Alla toxon ŋa, a do ti Alla tigande, a do nan calle annabi ɲimmen kamma. Na muralla yi no su giji muɲuruwa, o ga hube kono, o ga hube terinkana. Ɲille katta xa yi, layidu be o ga da kini me yi, ken ga ni waxi, jokkira, ke waxi golle xaɲi kebe. A ga da xibaare be kini ŋa nanti o koho, koho kebe o ga da toxora yi, ken ga ni nanti maren koho. Maren koho. Sitti be i ga noxondi nanti soxinne go wodi sondomun ŋa mulla nan giri katime. Yalla Alla ga no kisi ken ŋa. Ken xa gillen sababu ŋa ni kebe yi, komaxu, a do komaxu mbelaxu. A hitinanga soro benu naxa, kun ka setinu liyen ŋa sittin kamma. Mais axi ke, a da tirinde ke jonkoyindi timeni. Koŋano ŋa konindini digamu ku noxondi, komaxu wodi walla komaxunte di, walla seriya ndi komaxu koni, ere koni, walla ma ere koni. Tirinde ke, a wa jonkoyini ke yi. Alhamdulillah rabbil alamin. Axinun bogu katta xa yi, nga mullana kebe ko, ŋalla ɲagana, nga kebe kono, Alla nin kisi yonki dunga noxondi, xomi nga da a kona xa da kaseti hana ŋa moxo be. Tirinde ke nanti, est-ce que seriya ŋa komaxu tu walla nte tu? Nati, alhamdulillah, ŋalla tigana, ŋa ɲagana, a nin da xa su ko duna xeeri no sondomuku, no o ɲa bane tonŋun kamma. Wona me xenu mo su ga n daga ro arjanna noxondi, bera Alla faren da ko sallallahu alayhi wa sallam. A to nta irano arjanna noxondi o ga ma ɲa mumininu wa, o xaranti ɲana mumininu wa, mo ga na me xenu. Ar na me xenne ra kutu o su da ti Alla yi. Digame n fana ŋa ni kebe yi nga axin jabini tay. Komaxu, komaxu ni meniya. Walla komaxu, seriya ŋa komaxu tu walla nte tu. Nga kebe kono sasa kundu. Ken ni ya seriya nga digamu hinun kamma moxo be. Ni ke ɲa kono a noxondi. Bon, na digamen joppa nanti, nke, a do hoho ga nke me xawara wuyindi, ma a do hoho ga ke ŋure, labatino kuri, Soninkara. O kite Soninkara noxon di, o di alihalanu sikkiya ɲi Soninkara noxon di, walla toxonu sikki. Kun toxonu geni isimu da amma ŋa. Toxo logonte, a ga hetiti, a ga sere bane xilli, a ga jama ga xirini tay. Toxonu sikki. Horaxu, komaxu, ɲaxamalaxu. Yo ku leminan bire noxon di, xirsunni haqqu toxo. O di ku toxonu sikkiya ɲi Soninkara. O ku Soninkara nta, Soninkan jamanen geben. Ku toxonu sikki. O di kuwa ɲi. Mais toxonu ku sikki, ni toxonu ku sikki hayini koyi seriyan ŋa. Alla seriyan ŋa. Toxonu ku sikki ndi ɲi seriyan ni hillo kuwa tu. Sikkandi ke anti kentu. Bon, na ɲi ku toxonu sikki, hillo wodi, bane ke Alla wa an kitte ɲomine nanta hay, a toxon pay, a yimme hay. Bane wodi, Alla wa ken toxon kono. Alla wa kiten kitini. Kamma ɲi lagin kiten coxondini nanta yimme jatin pay ke. Sikkandi ke, ndi ɲi huwana Alla wa an kitten coxondini an ga tini a hay ke. Mais lanti kite kutuna kamma, lanti kite kona kamma, nanti sereyandi ko kunduwa. Kebire hinu ku sikke ni ke ay. Kebe Alla ga an kitten coxondini, nanta yimme a hay ke, a kiten xa hay ke sereyandi, ntuwaxu buccinne noxondi, ken ni horaxu ɲa. Kebe Alla ga kiten kono na moxon ko sereyandi nke, xa n lagantin kitten coxondini nanta hay ke, sereyangedi ko moxo be a yimme a hay ke, ken ni komaxu. Kebe lagin kitten coxondini nanta hay ke, o Soninka ladandi me laganta kite kutuna kamma, nanti sereyanda xa kiten kutu kunduwa, ken ni ɲaxamalaxu. Garanke, tege, awa, jare, wo Soninkara, Alla wa seren koy nanti ke ni garanke, ke ni tege, ke ni jare. Nda ke ni Soninkara, xay be ge nin terni nanti a tegen xa duran kiten ni kanga sereyandi, walla awa garanken xa kiten ni kanga, walla jaren xa kiten ni kanga, Alla ga kite duran kono kendi, nga tini ke xa kiten ni duran ɲay, lanti kenga, nti kentu. Bo kebire ke digame kundu, amma xa xoran pakelen kamma de. Nanti komaxu lawa kiten kono mellanta jatin koyini. Ken na maxa xoran pakelen kamma, fo kan nan terinke hana. Sere an geti komaxun da kebe an na kentu. Kebire an ga na kentu, kome kebe an ga tina da kome sasa, an na daga an kitten coxon nanti sere anti ke yimme a da kome. Bo hana o ga na ti komaxu, logonden kille, hadamarenmen cu kome Alla da. Yogo digamen ga do kebe yi, hadamarenme ni wunu hadamarenmen mara. Digamen ni ke ya kamma. Komaxun ke ta hadamarenme ni wuni hadamarenmen mara, aha, a wuren meni. Kati hulana sogon na ŋuru kati hulana kamma. A kome ɲani, kama ɲugo ŋa na ti kebe, a ma gemu komo yugo ŋa, a ma gemu komo yaxare ŋa, forcé a se konte di, fo kana ɲa keɲe. Kama ɲugo walla kama ɲaxare, Kumbena rawa gillani komen gaga. Nanti hajun kiɲa kat sere wa gagana. Sere an komaxu. Sere an komaxu ɲani xadi. Kama ɲugo. A do ka, awa kome. Kome. A ken xenpen ne i na ngolli i kama ɲugonda. A nafaxa, a heto hate, a heto hatade, a jarande, ken xa suwa kama ɲugon xayi. Sere an komaxu. Sere an komaxu ɲani xadi kama ɲugo. A gi kome marana. Kome ke gana kara. Nabure su ga kome ke maxa. Taxenta kome ke mare munda xeye ke noxondi. Kama ɲugo ke a na su wutu xey taxanden tedi. Sere an komaxu. Sere an komaxu ɲani xadi. Kome. Ama gana kara walla haba gana kara. Arantironi ma xeyende, arantironi haba xeyende. Sere an komaxu ɲani xadi, komen ŋana mulla i na yaxare yexi sentada, sogontada, mana seri kama ɲugo ŋa walli kama ɲaxare ŋa kebire, a na dunŋa da, a na yoxo. Sere an komaxu ɲani xadi, nabure be ga kome ke maxa jakka ma wojo be yi, nabure ke noxondi, parce que a hohe a ma mara, a hohe. Hara ga jibandi lenka hohe. Sere an komaxu ɲani key. Sere an komaxu, an gana yaxare yexa ga lemmu kubenu sarana, an cekkonti xibarendi. Sere an komaxu ɲani xadi, komo yugo an kama ɲugo ŋini kibi. An ke ŋana daga komo yaxare yexi noxu tana. A gana lemmu benu sara. Ku lemmu heta an ken kama ɲugo lemmu, an ɲimme hohe an kama ɲugo lemmu he. Donc kendo wa hamunu nanti, komo yugo, a kama ɲugo, taxenta da komo yugo n xibare sudi, a remmu xibare sudi. Komo yugo ke gana lemmu 10 sara. A ga kara kota su, a ga nta kota su, walla hara birantaxunde an ken kama ɲugo. Taxe suntanda lemmu kudi. Ko honi komo yugo ke da ku lemmuwa, a yaqen kama ɲugo ke ɲa honi lemmu ŋa. Lemmun telle di mayi. Donc Alla watini yogo danŋa, n kome ɲana ŋa. A gedi lemmu benu sara, an komo yugo ke ge lemmu benu sara, an nati n komo ɲani kun xayi. La, sere an mi kina ŋa, an pohe. Sere an komaxu ɲa hayke. Sere an komaxu hijumma wojobi komen ŋa. Bo kebere axi. Nge di hisikandi kebe ɲi Soninkara, Alla wa kiten kutunu, Alla nti an doromme ɲomine nanta hayke. Ku hinu benu ga koni kundu, axil kerim, maremme. An na ɲa Alla da, est-ce que ku hinu benu ga koni, Alla wa sere bane koyinoyi waxati ke di sasa, wo Soninkara waxati ke be nta Soninkara sutu, xo ngeri konanda moxo be. Nanta an paxadi ku benu su ko kundu. Awa komen payi ke kundu, a kama ɲugo ɲana xeye ŋutu. Komen payi ke kundu, a kama ɲugo ŋa gagana, a susu kundu an na jata kamma. Est-ce que kelli an ke laga ken koyini, n ke xoni ranti ken koyini, ma ŋori. Kome a ŋollini kamanda, a mereni kaman la, a maranten ni kaman. A de sison do kama ɲugon de sison ŋa na me soxa, a de sison ɲaana xafu ɲa. Est-ce que n ke da n ke, o ra wa telle ko baane koyi, nanti kome hulana hayi, a ga kara di miliyonun toxo. A kama ɲugu, i da miliyonu ku xoro, na kome a renmun da yaxun toxo. O ra na kan kome koyini. Horo yugon kara daru, i da na burun taxande a yaqen da renmun naxa. N ga tini kebe da kome a kara, i da ya a na buren taxande a renmun da yaxun naxa, ya ga ɲuxe suma ŋori. Bal gebe ga tini a kama ɲugo ɲimmen ke a ni tuwanon xilli, xari kati wulana xeyen taxandi. A na taxandi, o na giri an ke ɲime, Alla ɲaagana i me, an na maxa gode i me wute di, maxa tandi, alyetimenu na buru ŋutu baki maxa. Bo kebe da axinu, komaxun payi ke, a kiten payi ke, an gaba, minda honne a konanda kaseti na maxa xoro buru. Bo kite ke hay mawjud, a kitante ɲani kita Qur'ana di, a kitante ɲani faren cunnande, a kitante ɲani lalemunun cumaxa. Bo est-ce que n ke ra wa n kitten coxondini kan kome sasa n ga tini? Ku kitu a wuruna kamma. Kebe da axinu, keni ke. Bo ke sonŋi a digamu ku kamma. O ga ti seriyan da komaxun cebetinde, est-ce que delile woyi ba? Ina? Delile ŋoyi. Allahu subhanahu wa ta'ala da ko Qur'ana noxondi. A ti soro benu ga saxaranberiye ɲaana ti yaxun ŋa. Saxaranberiyen ni meni, saxaranboren ni meni, an ga ta ɲaxen da n ke ga soxu da ŋa ke ta so, a ga so, a go, awa, n ga soxu di may. Walla yogo na ti, n di ma he, a ga na ga haqu toxo, n di ma hendelin cita ŋa. Alla ti yoxun ma bono de, xa n ke be ga di ke digame ko, an di digan xore ko. Ke bire, an na xasu hilli suma, an ni su betundi me, sada an ga kiɲene yaxare ke, an ga nimisi katte. Gella Alla ga nti xasu hilli sumunu, an na kome xanne horo. Alla ti kundu Qur'ana di. Kome ga ntanu ŋa Alla ti nan pore ba. Keni komaxun delile yogoyi ti Qur'ana killen ŋa. Alla di ko Qur'ana di xa da ti, sere be an ga na mumini keri hutunde, an ga mara hancu sana misalen di. A xusa jambe, a daga an puno axi yogo keri. Amma wuta xanne maxa, o nta kaman kerini tayi, xa a na diyan bagandi. A yonki jonko a na ken bagandi, a na yille kome xanne horono. Kome ga ntano ŋa wo, est-ce que Alla wa tini kome xanne horo ba? A me ti garanke xanne horo, a me ti tege xanne horo, a tan na kome xanne horo. Hikima ŋa ken noxondi. Parce que jihadu ma wojobi komey, jakka ma wojobi komey, ke bire an ke n gere axi kebe keri hore ɲani. Silaminun jaten ŋe ɲi 100 sere yayi, an ke n baxa di jaten ŋa an di naxasi. Yan ga na kome xanne horo, ken kome xa jakka bagande ŋojobe i keta. Jihadu ŋojobe i keta. Ke bire, jate kebe ga ɲa ga manke an da remplacer. Awa, an di silaminu mbutte murati ken ŋa, an di diyan xa tuga, huren coron xa i ga butte na mureti ken ŋa. Kome ga ntano, Allahu subhanahu wa ta'ala nta tini kome xanne horo. Bon, ku delilu hillana kutu, delilun tananu wanu, ku delilunu, u bugu Qur'ana da Alla yimme digan xanne, faren digan xanne he. Deli, awa, faren xa digan xannu nanti, awa ga tini delile ŋa di nanti komaxun ŋo di, seriyan di komaxun ŋere koni, a duŋe tay. Alla faren da ko sallallahu alayhi wa sallam. A ti, Man ba'a abda, sere be ga na kome ga xobo, an ga na kome gaga. Kome ɲaana maxa. An di gaga sere tana yi. Ken kome a ɲi xalisinu yogonu wa maxa. Kun xalisinu, ke be ga do xobo a do kaman pana i di me hutu do kun xalisinu wa. Nke di komen xobo, n do komen do i xalisinun cu a telle. Ke ti n di komen baane a gaga ŋa, an do komen baane an telle. Ke bire sere an ti, faren ti, sallallahu alayhi wa sallam, a ti kaman pana ɲa honi xalisinu ŋa, ke be ga di komen xobo, ken do komen baane an telle. Faren da ke ko, sallallahu alayhi wa sallam. A duŋe ti komaxu ŋa yere, na ɲille komen gagande ɲimme xa sebetindini sere an ti. Bo ke hadise kundu. N di n xara lommolle i be gin ka setunun terinkana. N di n xara lommolle i mirasun babundi. Bo n da koyi a ke hadise di dan hanti sasa. Hadise ke da ke ko komen gagande. Yalla kome wo maxa sasa wo ga gagana ba, walla wo yaxen ŋa komo gagante ba, wo ra ga tini ke hadise a wa hinni gollini. I ti a yo yaxente. Bo sasa n da ke so n pose ya, yalla ke ta hadise ke ɲa xafu ɲa yi ke ta ba, golle ra ga nta xa ɲaana ta yi ba, be yiri a geri komen gagande ɲa ko, o ku xa ma rege kome a ga gagene. O ɲaana kan moxo. I min jaabi, bo n geri hube jaabi, an ti hadise ke, harsa a sire ɲani o ra wa gollini ta yi. Mais o gollini ta yi minna, n di misalen kini ya. Misale, an di si n gaga sere ŋa. Si, an di gaga sere ŋa. A ke be ga di sin xobo, a dagante ke ta ti, si ke sareti ɲa ɲi si ke yi. Fo ke do si ke do sareti ke su an telle, a su a lono xoben di. N ti sigumen do xobana ŋa na me futu ke di, wo ra ke hadise wutu, wo na ke kite ŋa, wo na kite ŋa, wo na xence ke yi. Bere faren da ko kome ke gaganden di, a ti komen di kitti do ho ɲaana kaman kurumbanda ti serti ɲa yi. Kanta gana xa gana serti. N fa kome ke xobono de, naburu benu ga maxa n du i su wa, n da di naburun cu an telle. Ken serti gana i no ŋa xa na golli sertin kamma. Xa serti ke ga nti no, a xa gollini komen baane ya ɲaana kaman kurumban xalle. Bo n da koyi xarlommo kuyi ken noxondi nanti, hadise ke harsa sire ɲani. Komaxu yimme gaganden to maxa sasa saketo na golli ken di, xo ra wa gollini noxu tana. An di si n gaga sere ŋa. An geri si ke gaga. Be su a si ke tu nanti saratin ci ɲani. Bo sasa a kamando si ke ga telle, a ti fo ke do si ke do sarati ke su an telle. I ga na ke kiten ko ya ŋa noxu be, an la ke hadise ke komo gagande hadise ke wutu, an na gollino, an na ti. Est-ce que a xa serti ba nan ti an ga si ke xobono, si ke do sarati ke su wa ni ba? A wo ma serti ko, an na ti an ke be ga di sin xobo, an do sin baanen daga. Xa ga na ɲi, a xa ga serti, nanti si ke do saratin cu an telle ke bire a xa na serti ke timmandi. Bo ke kundu, faren da ke digan xanne, komi ke hadise da ke kite kundu dagana, hi gebe gebe wa noxondi, o ra ga a gamma, a golla lemmaxunu, o sasa hinundi, yoxo ma taxu ti ken xanne maxa, xa na xa haxu toxo. Bo ke hadise kundu faren ŋa, sallallahu alaihi wasallam, a do sebetindi komaxun kiten kamma. Hadise tana wa no fare sallallahu alaihi wasallam. O ga tini sere ya ŋa komaxun tu. Ti faren hadise yogo yi xadi sallallahu alaihi wasallam. A ti sere be ga na kome xanne horo. Alla da, Alla wa an xa xannen porono baka jahannaba yi, alqiyaman kota, a ri no su xannun poro axinu. Xoro maxa gaja. A ti an kitte ke, an ken kama ɲugo be gedi kome ke xannen poro, an da kitten bogu komaxu di, an da inkollan poro bogu ka komaxu di, an da tanun poro baka komaxu di, Alla wa xan, a xa wa an da kuncu horono, a daga digamen kiɲandi, a xa na xa haxu toxo, a ti haran kane. An gedi kome ke kane kisi komaxu yi moxo be. Alla wa an xa kaane horono baka jahannaba yi kundun ŋa. Axin. Bo keni kuni dalilu wa, a gebe ŋa no xa, o na kempe ke digamen na maxa gilo buru. Kuni dalilu wa nanti, sere ya ndi komaxun a wotu. A mari xa nanti, ɲetu nan xaso, an taxadi. Bon, ke, a na ke digame xa terinka siri. Bon, ke bire, tirinde ŋa ke digame kamma, sere an ga komaxun tu, komaxun li kan moxo. Nta digamu nanti Soninkara komaxun li kan moxo de. N digamen ti ken kamma de, axinu, o na terinka siri. Sere yan komaxun li kan moxo, sere yan ni kan jaatene komey. Naam. Silamaxun ga rini, a di komaxun ɲi hadamarenmu maxa, Arabun maxa. I ga tuubi, a me ti danŋa, awa, a ga geda, a ga do komo kubenu ga tuubi, heta ga da komo i xadi, xadi toxono, a ma ken ko. Ken ni baane. Ke bire silamaxu, a ni komaxun cebe tindini ko kamma. Silamaxun li halle. Na ɲi an me ɲi komey. A ni ken cebe tindini kafiri ɲa kamma. Kafirin billahi. Silaminun do kafirinu ŋore mey. Ti dinan xibaren ŋa. A ga sigo kane nan tonto dinan gollini. O da a ga wore me. Xaro dinan do nta rono. Xar sagal lenkino o nta kinni. Gajanŋen giri. Fo ko na a ga dina ke buruxa. I sigo kane. Silaminun di gaja. Kubenu ga na rege keta. Silaminun do kafirun gaja. Do dinan ŋa. Kubenu ga rege. Komaxun cebe tini kuwa kamma. Kuwa toxon ni komo. I toxon ŋeni kome keta. I mandira ga i kafiraxu ke de, a wa hinni i kafiraxu ke di, a ma tuubi, a wa maxa kafirin kome. Walla an di raga i kafiraxu ke di, a tuubi na ɲa silamiya, a wa maxa kome harsa. Bo sasa tirinde be ga ke kamma. Donc, gajanŋe ŋa na ro silaminun do kafirunun naxa wo. Kubenu ga regene, i force ɲani ɲana komo ɲa yi ba. O na ti naam, hube go maxa kendo ga jaabina ŋa. Silaminun do kafirunu. I ga na wore me. Silaminun gedi hubenu raga. Hinu dantanto wa kul, awa, in lege hi, kul lege awa komo xibarendi. Imma mannu, ko Allah subhanahu wa ta'ala gedi ko moxo be, honnan ciraxu. O da xa raga, o da xa ni, xa wo yampa xa maxa, xa daga. Na bure ma regiya, i ma ɲa komoy, silaminun xirsella wa kitini kundu. Xa daga, o yampa xa maxa. Xa ame wo do gajanŋen taxa illene tadi, base a xa wutu keta nan tora waxata. Keni bane. Walla ma, basi o da xa raga. O hajun tay na xa ɲa komoy, xa hoho na ke xalsin pakke tuga. Keni maxa wose, ko Allah faren gedi ɲa Bederi kurayugu ŋa moxo be. Faren ɲimme haba tugunne ɲi ken noxondi. Al Abbas. A rege Bederi kota. I da amanen xenindo a suyi. Faren kalli go ɲi kendi a kota, faren ɲimme de ɲexinten ŋe ɲi, a remme ɲexinten ŋe ɲi sere be. A ɲe da a kota. Seydina Umaru kenti, a di sikkandi, hibe hakati ke ŋa, Seydina Umaru kendi ken ɲa suganda kota. Imma kenda ŋori, o hajun tey, o ni ɲa komoy, o hajun tey, o ni, o na amane xeninde, o hajun ga kebe, o ni keri. Imma ke ŋa na kiti tike ay xa, ke kerinde xara ɲana. Xani wara xafu, walla xana amanin cexundiya, Walla xa ni kere. Xo fare sallallahu alayhi wa sallam, a do Seydina Umaru, do Abubakar yigedi me sawara lemmaxu, Arafa, Badari kurayugu be nu yigedi raga. Woni kere a ba, walla woni maxa wase ɲari kamma i na amanin tuga. A ba kere do fare Rasulu sallallahu alayhi wa sallam. I kun daga maxa gemun nanti, o mexi keri, o na liken xenundiya. O ga na liken xenundiya, i na ken tuga, woni wara i na daga. Umaru ti ayi. A toni keriya, parce que o mare muɲan. O gajan panan xano, o geni keri. Du dina ke soro latu benu mare maxu ganto di naxa i ga na ke mugu, i wa tunu nanti jaxa hiya duna di. I di Umaru a ra yi ke toxono, i di amanen xenundiya. A xinu, ke dina hi xore ɲani, fare ɲimme haba tugunne, na raga na siti, korro. Wuronda ga saka ga gutumena, ga gutumena ala Rasulu sallallahu alayhi wa sallam. A da kate a ti n paba manxani, a ti kaccuku benu ga sitinŋa kuɲan xotin kamma buru. Rasulun kore xenxene sumpundi wutu. A ti sahibenun xiri, a ti xadi kaccun citinde, xadi nondi honne, xadi yoxubandi Al Abbasa kamma. Ken palle a ta do kurayugu kuttugu benu su a ga gedi siti, xadi sitindenŋa xadi yoxubandi honne. Hiten na keti simene honne. Fare ɲimme haba tugunne hay ke, a do faren paba su haba bane. A do dina ke battenŋa. I ti i na amani legeya, mais Alla re aye ɲankandi. Nanti faren da i yan pan maxa, an gedi awa amani ɲare ga kusoroy, ken ga kusoroy n xawa kalla. Maɲiɲen ga to, maɲiɲen ga sofe, kafirunu maxa in xawa kalla. Xa an gedi ke ya deberi, i ke Alla yan pan maxa. Bo komaxu ŋa sebe tini ti ke. Gajaŋe ɲa silaminu do kafirunu naxa, i gedi hubenu raga, ni ɲa komoy komaxun paya sebe ti ke. Xa komaxun ta sebe tini, nanto gaja kundunŋa, nan punŋa ŋa sembe ke xabila gira da, a xenu ke xabila yi, dinan pihe, ni raga kundunŋa na liro, i ɲa komoy, walla gajaŋe giri silaminun durun naxa, ti i me problème wa, na laga kendi nanti na ɲa komey, anti gemme kendi, komaxun ta sebetini nanti nda n cagara, an ga na lembu cinne sagara an tetu komeni ma horeni, seri an na an kitini an nanta na jate hore ɲe. Muke ga na ri an xa ŋa an tetu komeni ma hore, a ga tini hore, an tini hore an ta. Bo kebire, axinu, wori ku dellu hilli kina an xayi fare sallallahu alayhi wa sallam, a gedi komaxun koyo ti dingiranu benu, an gaba, nanti jaxa, sere lawatini, sere ya ke noxondi komaxun payi ke, a kiten payi ke. Bo sasa toxo meniya. Seriya ngedi komaxu ŋere koni keta. Est-ce que seriya ani mulla komaxun nan tallan jidi dagana ba, walla ani mulla naxasiya, walla ani mulla ɲeme yimmiya? Wonati yere kundu. Seriya ni mulla komaxun nan naxasiya, ani mulla ɲeme yimmiya. Ani mulla komaxun na ɲeme yimmiya. Be su na ɲa horey, be su gi jakkan bagandini, be su gi hijun deberini, be su ga a wasa i ma xene, an ga n paba xene, seriya ni ke a mulla. Bo ke so ŋa keta, ke xa kamma. Seriya nga mulla ɲeme, a ɲemene kammoxo. Yalla ɲemene ti hanke ɲayi ba. Walla ɲemene ti di me digamburunde ɲayi ba. Walla ɲemene ti me kerinde ɲayi ba. Wonati ayi. Seriya ndi bogura kunkoyi. Komaxu ke ga ɲemene ti moxo be jomu do laxa hiya kamma. An nin terinka, an ni jate di ŋa su hede, me ŋa a ho barakato yogo konanda. Seriya ŋa, A di komaxu ɲemen xenu ti ho hana be. Baraje murundi Alla noxun ŋa. An komen ŋa maxa. An da hay komaxu ni likiyayi. Daga kati hulana, ɲanpa maxa ti Alla. An ga na ke ɲa, Alla fare sallallahu alaihi wasallam a ti meni, a ti haran kane, a ga na xa hakuto, haran kane, Alla wa horono an da bakka yinben ŋa. Koni ke kita an ga balla ke yaxinu. Kota i faren ŋa sallallahu alaihi wasallam, a ti sahibenun da kondi kome xanne horo lenki, a ba ke tinpay. Kun calli bade lenki npay na jate, jate, jate. Seriya a di killu ɲa ŋuɲi ŋuɲi. A wa xo an ga na komo ŋara konpen noxondi. Na boto boto killu, na hollaxu hollaxu mbagandi, bakke laga ɲana tiya. Bakke ke, a ɲana ti moxo ayi, a nta ɲana tan nanti ɲaxe ŋa bote ŋa nan bogu, a ɲana ti moxo ayi. Ke ɲani ŋe ti, a nta ɲana ti me gajaŋe do me kerinde do hoye, arno kisike ŋa. Hollaxi bane ɲa hay ke, an na ɲanpa maxa ti Alla. An ke lenmu ku ga na an xalle moxo be, a xare munna ɲi xalle ŋa kundun ŋa, an na buruku, an ga an carano ku xene, a xa na sage ke ŋali halati. Kini bane. Seri an di hollaxe tana ŋuɲi komaxun ɲemen xinuyen da. Ken ni meni kafaratul qatl kerinde. O ya dangi ke ŋa digamen noxondi. An ga na hutunda an gedi mumini keri. An na alkafara mbagandi na kina soron ŋa. An na kome muru, an na a xobo, an na horo gelli kome ga nta maxa, kome ga maxa an na horo Alla da, an na wara ti Alla. Keni hollaxe hillandi tana, komaxun ga naxa sinitay. Ga ɲana komaxun ɲemen cababun ŋa. Ti kerinde ke alkafaran ŋa. Wa hakaja hollaxe sikkandi tana wano. Komaxun ga ɲemene ti ken xaye xadi, ken ni saxaranboriyen pollaxe. An ge ti ma an ɲaxen da, an ga na an ken bora nan coxo da an ga so akramakumullah. Xa na xa haku toxo xirsu. An ga na an ken bora ke ta su a xinge di ma bora nan coxo da. Walla an palle wa xo, awa maxa xo min ma halle. An di Alla ti ke kamandi digan xore ko. Na kaman jeregi. Xa an ga na nimisi kati ke yaxare. Alla ta haraman nan coxu dayi. An ti gemman nan coxu dayi, manna tandume an na xasu hilli sumu i betunten ŋa me. Nda simma an ga na duguta kun xasu hilli sumen ŋa. Gellan paju ga an do an ke ŋuyinda an taxa ke digame me kono yaxare da. Walla ma an na kome xanne horo. An ga na 10000 bagandi na kome xobo. Na horo, ti ke digame bane, an taxa me, an taxa sagena me, walla an na tandume misigine yigandi. Yo seri an di komaxu ɲeme a di a hollaxe yogo ŋuɲi kengeni, yoxun xaye an ga na ta ɲaxen da ŋa xo ma moxo. Hollaxe sikkandin xadi. Sere an di hollaxe yogo ŋuɲi. Komaxun naxa siyen da walla ɲemen da. An ga na sundumburaxu ɲa tan komen ŋa. An ke ndan kome hinu wara xa na xa ta paw. An di nkolla ŋa an di boto. An di yaxen kara. An di kitten xoso. Sere an ti ken kome ke ta. An ken komaxun nan xawa gilli ken kamma a ni yimme kita. Ke xa ni hollaxe tana. Hollaxe tana hay xadi takke. An ti wallahi, Alla ga na ke xeeri hulana ɲiŋinda su, walla an ti Alla ga na nke da ke haju surondi su, a walla dan kamma kome xanne horondey. An paju ke ga na suro, an ga kome xanne horono. Keni komaxu, a ɲemen cababu yogo xay. Komaxu ɲemen cababu yogo ane xadi. At-tadbir. Mukatiba, mudabbiraxu. Nantan komen da, taxu ŋa na kara kota so an ni hore. Ken kama ɲugo ga na kara, ken komen taxa wutini xeyedi a wa ɲana hore. Hollaxe tana xadi, sere an gida ŋuɲi, komaxun kille laga naxasini a ra ga ɲemene moxo be, ken ni mukatibaxu ɲa. Mukatibaxun ni meniya, Alla yimme ga da ken ko Qur'ana di. Nanti an komen ŋa na muranŋa, nanti n kama ɲugo, n kama ɲaxare. Ŋa mulla, an na xalisin paxe taxinŋa, na ke muru na kinanŋa. N xa ni ɲimme kita xo an ke n ga da ɲimme kita moxo be, Alla ti maxa bara. Mais a ma na bure ke daga nden parama maxa. A ga na ka hiti sahame naxa. Maxa ti forsa na sutu ga batti banen di. Ka hiti sahande ga koni bane ke ŋa ko i ni batti banan pihe. A na muru honne honne a ga na tuga kota be an na a hoyen kine a ɲa hore. Sere andi ke xar hollaqe ŋuɲi. Komaxu ŋuɲiye a wa ɲemenda. A xinu kaseti ke gilono a de, xa wono haqu toxo. Woni mulla na ɲa hillo ay tanni. Ke mukatibaxu Ummuna Aisha o ma. Faren kagume Aisha radiyallahu anha. Ke danga xibaren di. Komo yaxare be toxo ŋa ni Barara, a ri katti fare, Ummuna Aisha yi nanti, n corondi haqqe yogo taxinŋa nanti na ken tuga, na ɲa hore xa sentinda. Aisha, est-ce que Alla wa duŋene ba an ni n dema? Alla n xa ni ɲimme kita. Aisha ti Alla wa n demana, gellan coronga duŋene, wo na su tuga tabane. Xa n ga na an poro su, an ŋolaxu ɲani ɲada. Aisha ti, Barara ti base ŋa tella kin coronda daga ki soronda. Kubenu ke tana xalisi ke tuga. I ti yobo Aisha ga na horo, a horo a xuɲa, a wola xuɲa ni kuɲa da nti ɲana Aisha da. Aisha da ken moxon ko faren da sallallahu alayhi wa sallam. Faren ti Aisha da ta horo. A ti ke serti be gedi serti gare ɲan. Faren giri na jemu, na ijtima'un xiri nanti hadaman na meɲi. A di xutuban xara sallallahu alayhi wa sallam. A ti silamaxun kite. Serti ga na ra noxondi, serti kebe silamaxun ŋa ma duŋe ta, a ga na ɲa hari serti a ga gobo gobo xafu ɲani. Al wala liman a'taqa. Wolaxun ni sere ɲa da an gedi horonden deberi. Aisha horo a wolaxun na ɲa da. Aisha di yaxare ke horo. A xinu wona ke yere terinka sirde. Parce que hoyo wa sarana noxondi ken ni meniya. Yalla kome a do hore la yaxini me ba. Horo yaxare la taxunu komo yugo ŋure ti yogo wa ba. Yelli ke la wa ɲana ba. A wa ŋori ni ke noxondi. Yaxare ke a ɲa hore. Ken ni ya kinani kome ɲa. A ti ken taxa toxo kome maxa. Yaxare ke. A ti yoxun bagandi n taxa toxa maxa. Yaxare ke kina daga katta Rasulun ŋa sallallahu alayhi wa sallam. A ti, dudo xoton Rasul, an na Barara, an na awa, a xanjindanŋa, o bire dome, o su ni komoya ke ɲa hore, amma ga daga gin toxo o yoxu ke nan cebeti. Faren di su xiri sallallahu alayhi wa sallam. Ni wo kiri yaxare ke su xiri, ni taxundi. A ti yaxare ke da, an kina, toxo an kina wure. Yoxu ke maxa bono. A xinu, ken ŋa xati ke yaxare ni hore ay. Kine ke ni kome. Yalla Rasulun ŋa sallallahu alayhi wa sallam, a ga mulla horo yaxare nan cebeti komo yugo ŋure. O ni mene hamunu kendi. Ken dan ke hallen geranti tinanda, ko horen na ɲexi komen ŋa nanta haramuntene la. A dellenti maxa ke halle. A dellenti maxa noqu tana su. I be xa gana dellen ga maxa nartayi. Bo ke bire faren gira ke ko yaxare ke da, yaxaren ti faren da sallallahu alaihi wasallam. A tan ni ɲameri ni a ba tinna n toxa wure wa, walla an nin xanjono. A xinu xorna yere hamu sirde. A tinna an xanjono. A wa tangin xanjono, an pajunta ke yigo maxa xadi. A ti yaxaren giri, hadisi gumente, a ti yaxaren giri a daga, yigo ke ga yaxare ke hayini dagana, ma yaxanjin nan bogu, ma faren ga kawa fini, kenu yoxote be ga ke yigo maxa kati ke yaxare. Ke bire a xinu, O ga huben na han gibe gibe ɲani ke hadise do, o ga na taxe do, o ra wa lere ɲana ke hadise bane na, na hanu benu gadi. Mais na ha be ga noxonde hana bane ŋa ken kono o da. Walla hillo. Yaxaren ŋe ti an nin xanjono a ba walla ni ɲamerini ya. Ke digame wure xore ɲani. A ga na faren ga nta da sallallahu alaihi wasallam na ɲamerini ya. Yaxare ke ra nta xa balla. Parce que faren ɲamerinden pa ɲana wajibi ɲayi. Na ɲameri xannen petu a ha ɲana wajibi ɲayi. A ra me balla. Mais a ga ti nan xanjono a, xanjon dana, an ken darajan ga roxo, a ga xoro xoro, an ga di sere ke be xanjo, a ra wa duŋena nda, a ra wa balla. Parce que an ga di xanjo kati ke be, hor sehe. A ra wa duŋena, a ra wa balla. Yo n ke da an ke, do kati hulana. O ga na giri, o ga na daga kati hulana xanjo. A ga na bara. Mashallah, yimben na ro, n ke ni alimami ɲa, n ke ni ustaji ɲa, n ke ni debugume ɲa, n ke ni meri ɲa, ɲi mena n giri kattaŋa na lan xanjo an kandan nan bara, yimben na kumi. La, simme ke dingiray. Simme ke dingiray. Ki yaxare kundu faren kagume Ummuna Aisha radiyallahu anha, an di yaxare ke horo. Nan ci xa kamma gade faren na nabi ɲimme ɲa sallallahu alaihi wasallam wahaw ŋa yanqanai. Na ke yaxare taxundi fasan fasan na xanjo a nan ti n bara. Faren ma jirigi a ma butey. Kibire axi. An xa ga ɲa keme sere xorey. An ga na seren xanjo. A ga na bara maxa butu tusura di haqilen koyi me. Walla an ga jigi ta an konto, an na konto. Xa maxa butu nan ti n ke me da an xanjo an nan bara la. Wa ken fitenanu ŋa la nokunu. Hara lemme ɲa. An giri xanjo a su. An giri mugu nan ti seren ni lemmen xanjo. Hi yogo a na ɲaŋe ŋa ma wojobe yi. A ga ŋojobe an tini a na debere a horsenŋa. Hara lemme ɲa an ga na xanjo. A ga na bara. Yaxe murey. Maxa kawando an ga tini n ke di xanjo a ma duŋe. Wa ken kitana ke hadise kundu. Gelalla ga na waxati kinoyi, mo ga taxu ke hadise kamana, hi gibi gibi bagande di bi ijinillah. Bo ke xa ni, ke ni dalile ke. Silamaxun di hollaqe tana ŋuɲe. Ti komaxun na ɲeme, a na naxasi, a na ɲeme. Ke ni Ummul Walad. Kama ɲugo. A daga nan coxuda an komo yaxaren ŋa. Yere wona sigi yere honne. Axinu. N ke ga tini n komen ni ke yaxare be. Soninkara sasa. N ga tini n komen ni ke yaxare be. Kumbene. Allah ni n da xa su kisi. I ga na n da raga saxalle maxon ŋa, minin koni. I na ta jase ke ta sage saxa de i komo yaxare ɲa. A jeni, a jeni di komo yaxare ɲa. Allahu akbar. A ga na an kome ɲa ga na ɲi. Sere an giti komaxu kebe. Komo yaxare nga maxa. A yexinten ta yigoyi. O me tan a ga na yi kina maxa de. An ga duŋa na ɲexi. Kine nga saxa de, an xa saxa de, ay haram. Allah di yaxare doro. Duna do laxara su ya, yugu hillinta kappa yaxare di. Hatta fil janna. Hari arjanna noxondi, yugu hillinta kappa yaxare di. Sere an komaxu, komo yaxare nga maxa. Allah wa saxa day. A ga na lemme be saranda. A remme ke, a ɲimme remme ɲani. Allah nta ɲana kome hore ɲana ko an poro yaxaru lemmu ngeni horo nga moxo be. Allah nta gagana. Ke komo yaxare be an ga soxu day. A ga saranda. A wa maxa an ga na kara kota be an ta wutini xeyi. An ta wutini xeyi, a ɲana hore ɲa. Sere an di komo, i na ti gera Ummul Waladi. Sere an di komaxu laqe ŋuɲi ti ke xayi. Bo ke yaxare ke Ummul Waladi xibaren xadi, o duna do hayatun noxondi sasa, o ga na taxu ke xa kamma, wora wa naha gebe gebe kitene di, a go na hana wo koru mere moxondi. O meri taxu ke ŋa, o meri taxu lenki ti kende taye. Hollaqe tana wano xadi sere an gedi ken pollaqe xa ŋuɲi komaxu laga ɲemene. Ken ni komen ɲogo horande. An ga na ta an komen da, n da an taxande ɲa hore. Sere an na tanda, ke ta ga an ga sago, na horaxun tappello nda an komendi bane, fo ke an na su timmandi a do bane. A su na ɲa hore. Ke xa ni hollaqey, komaxul mpolla, ɲeme mpollaqe yogo sere an gedi ŋuɲi. Hollaqe tana, sere an di ken xa ŋuɲi. Ken niya na komen poroye na ɲina katti waxatiya, komen da taxu. Sunxaso, Alla ga na sunxason koyoyi, ŋa ɲana hore. Sunxaso ŋa na kiɲe, an na ɲa hore. Bo ke bire axinu, sere an geda komaxu ŋere koni, o di ken delilu ŋori. Komaxu ɲemene kan moxo, i ya hay kubenu o gidi jate, a ra ɲana ho yogo toxo a gebe ɲani. Ku kundu na a yogonu ay, koma sere an gedi kura xunŋuɲi, wa hamunu nanti, an ga na misale nda an ga na naburu lo gallendi, wa an gedi holla xunŋuɲi, an ga ra muren ni nan boguwa. An gedi holla xunŋuɲi, an ga ra muren ni nan boguwa. Sere an xa gedi komaxu ŋere koni, a ga yille ku holla xunŋuɲini, o da tu sere an ga mulla komaxun na ɲemeya. Xa sere an ma komaxu ɲemaxu koyoyi, nanti o na me ketu, nanti o na me ka, o na me keri. Sere an ma komaxu ɲeme moxon koyoyi ti ken ŋa. Axinu, o na dudo xoto, o na kena Alla yi, o maxa ho deberi kebe go duna do laxara bonondi. Bo sasa, tirinden ŋin kamma xadi ke xibare kamma. Horonde ke xibare nanti sere, est-ce que kome wano wa? Sere an ga ma xenu an na ke ɲa hore. O na ti yobo, kome yogo wano ŋa, ken kome, sere an ga holla ken tekke ken kane, ken na maxa ɲa hore. An toxo komaxundi hana, kati waxati. Ken yogoni kanŋa. A yogoni kome be, an kome ŋa maxa. Godo bane nta maxa. A ga kebe gana xunbene an nta maxa. An ke ɲani naxa hana ɲana hohoyi. An nan xusati ken da ŋa daga nda ɲa hore. Xunbene a na ri katta ŋa na ti, an naxa hantexe ŋa parce que an ɲa hore ŋa. An di ken kama, ken kome wara lajaba ɲa di, yangan xate ɲa di. Sere an ma xenu, an na komen poro ken ŋa le hala di. Gella ŋa na ɲa horono ken ŋa le hala, fo ke an na ho kine a ra ga birene ti kebe, katta xa ga goli ɲa laxu kitana. Walla kome yogo, an di tu ke kome. A xibaren dan serente ɲa ni ŋa na ke ɲa hore su, a hattelle ko ho xonno ku ayi, a go gundo ku su tunna denge i go gajaŋa. An di ken tu kome ke di. Maxa ke ɲa hore. Parce que an ga na ke ɲa hore, a gedi me kita, a ha ɲana silaminu nda ŋa danse ɲa xadi. Axinu, kebire digamen ga hube kamma, axi ngedin tirindi, silamaxun di mini ko, komaxun xibaren di. Kiyani noxutanŋa, ngeri kitana axi ke jabi tay. Tirinde be ga ke keso kam. Est-ce que kome, xaw gede, i gedi kubenu raga gajaŋen di. I ga ɲa horoyi ke tawo. A ga di ɲa komoyi ti ɲi kafiraxu ɲa di ɲa horoyi. Yelli, i silamaxuye ke yi ɲana horoyi ba? Na ti ken ke suye nga de jabinde be tu ken di. Ken ne haqqu hille a ga di meɲi. Sere an di dagandi ko da a ga di raga koma, gajaŋen di kafirun ya a ga ni ɲa komoyi. Sere an di dagandi da i di ɲa komoyi, komaxun cebe ti i kamma. Bo ku xa yille ri ni tubi ken palle. Kuwa silamaxu, horaxu murunu ti ga ɲa silaminu yi. Kuwa i komaxun nan cebe ti ku kamma, parce que i kundi ɲa komo ya i gelli ga ma ɲa silaminu wa, wo na ti haqqe hana kebe ga sabe. Ken ya komo ɲani, i silamaxuye ken ti bagandini, komaxun di. Parce que komaxun cebe ti kamma gelli ga ma silamaxu. Xa silamaxun ga ndi komaxun cama. Ɲana si ko horo ayta, a ga di kafirunun xiri kati dina ŋa i duŋe, i silamaxu, xaranta xa ku ɲana komoy. Bo ke bire, wa ke xa hamuna noxon di. Bo sasa minin toxo. Soninkara. O waxati nga gemu kebe. O to di ɲi komo, o di soro ɲi. Toxo wanu ŋa, xo ma haqiqa ŋore, kiten xoni wara, xo ma haqiqa ŋore. Kinni wora ga komaxu de taye kono seriyandi, xo yaxe ganta serey. Wora ga tini, seriyange ti kebe ni kome a yimme hayke. Tirinde ni meni kamma keta. Aha, woro sasa komon xani kam moxo. Digame be gin ke maxa kendi, i geri moxo be, nti kentu. Waxati ya na din ke saba, Alla nti digamun ken kamma. An ken be gedi ɲa komey, an di kita kam moxo. Alla nti ho kono kendi. Yo xa seriyan xoni gedi kibe xiri komen ŋa. Ken ɲa hay ko gedi konanda. N kome ɲana ŋa. N kite hoho sunta wurunan kamma. An naburen petin xalley. An xeyen petin xalley. An lemmen petin xalley. An ɲimme a hona an xallen cuwa. Yala n kome ɲana ŋa sigira ni minna i sasa. Yalli nda an nan xawa gajaŋa, wona me hanko, wona me soppi, do toxo ke bane ba axinu. An kome hetinŋa. Pati ŋa na duŋe komaxu ŋa, na burundo, lemundin poho a ɲanan xallen ŋa. Na hanke, nanti, n pankene ke ɲa da ŋa. La, n hanken piri ken kamma, parce que ni komey, xa ɲimme a xallen ni naburun ŋa. Ɲimme a honi n pohoyi. Ma ga na kara ŋa xene, ŋa na kara ma yin xene. Ŋa gollina nda, ŋa gollini nda. Waxatin komo, o ga tini kube nda komo. Ŋa gollina nda, ŋa gollini nda. Ɲoxu ŋa na kiɲe an ni n dema, an ɲoxu ŋa na kiɲe nan dema. Misiginaxu ga na kiɲi ŋa nan babu, misiginaxu ga na kiɲa ŋa an ni n babu. Waxati me an ni n mara, waxati an nan mara. Axinu, sonko nga giri kubenu maxa. Ŋalla ɲagana maxa kiɲo koy. Sonko nga giri kubenu maxa. I do me gajaŋen do hitina nga me do ke xibare. Nga hube kono. Hadamaren me xorna hi muru ti hakkile. Setane ya mulla nan pese hadaman ŋa. Xorna muru ti hakkile. An gedi dutu komey, xa tawa xana ko. Xa maxa mi hanka. Xa maxa mi hanka. An ga na ti sere be da sasa komaxun tedi. Digame ke na xora kamma. Kondi komaxun ko. Seri a ɲandi komaxun ko. Kondi komaxun kiti. Seri a ɲandi komaxun kiti. Ke bire sere an gedi komaxun kiti. Nke be geni komen ŋa, ma dangi ti sere a ke kitun ŋa, an ken be geni horen ŋa, an ma dangi ti sere a ke da kun kituwa. Yalla wotini ken po daga minna. A toxo ŋano ŋa. A kiten ŋa no, xa ɲaxen tey, a jatingeni kebe, Alla seriyan kamma. Ɲaxen tey. Ku digamu kundu. Ara muriyen geni hube digamu kudi. Sadamare me an ga na ɲi hankene hidi, nanti keni ke, keni ke ay. Fo kan na to Alla gedi kiti moxo be. An na wase rono gaccendi, digamu ku manan ni ke ay. Digamu ku manan ni ke ay. Xorona du do xoto, wono hakkilun kiɲame. Maren ko ho soro. Xoron cimme siri. Nta rono détail gebe di kedi, kandi simma ke problème kundu be haytade kundu. Ke problème nan xawa gilliti noqu tana, walla an xawa kiɲene noqu tana yi, maren ko ho ke nga he. Xoron cimma noxondi siri. Xoron maxa wo me na xan bonondi. O ga arni hinu debere, o ga arni hinu ko o ga nimisina halle. Awa komaxunun kitu ɲa hayku. An ga na ku sebetindi, an di komaxun sebetindi, ko Allahu subhanahu wa ta'ala gedi sebetindi moxo be. Nga muruna Allahu subhanahu wa ta'ala maxa. Nke da xa kuncu, Alla norondi loxo raxa bane ti xeeri loraqe ŋa, no bagandi ti loraxa bane xeeri mbuguraqe. Alla no kisi sankiye, Alla no kisi mesiboy. Xoron daga do gollen ŋa. O ga mulla na xibaru kubenu deberi, o na sadaqatun jariyanu kita noxondi. Xoron daga do gollen ŋa. O maxa me hitina, o maxa me jarabi. O ga telle mungu do hoyi, kebe o ga na mungu, o ga tora kitana noxondi. Kebire digame ke ŋa walla yere. Gellinge di xate wunu benu ra noxondi. Ken girin ke do setane ŋa Alla ɲagana na yampi maxa. Nge di hubenu xa kita noxondi. Sababa ngena girallay. Diga legere be nga kono xati su. Nti nta kitini nanti sasa komo. Ini kundu a kundu anki ndigamen ti kenŋa. Mboguwa igirintindi sere anti kota kome, sere anki ndi kankitu wurundi komen kamma. Yo mbogu, axi ke tirinde wajibi ɲani na jabi. Parce que ngana tara sasa ntetu, nga honne be ta noxonda Alla bin tirindin. Wajibi ɲani kenŋa n kamma. Parce que hadamarenme, kibi gama ɲa ɲaxonŋa. Alla nti kitini kenŋa de. Soninkara, o ga waxati be di i komolli kan moxo. Ali hala ɲille kan moxo, kome ga ntaxa gollini kamanda. Nkera nti laxellono kendi, parce que nta ken xalay, nga nta kebe xalay, la nti laxellono kendi. Kiyani, walla ɲagana o haqu toxo murunu, awa, a leminen da xirsen cumaxa, yalla Alla gana o sukko hu, duna xeeri, laxara xeeri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.